Hi, I'm Tita Josie, and today I'm reacting to episode 5 of Absolute Zero. So in the last episode, the older Swansoon continued to try to take steps to prepare himself to eventually go back to the present day. And one of the things that he did was that he moved out of the room above the coffee shop that Nan owned and thatองSa was working in. And after he had moved into the apartment next to the younger Swansoon,องSa was there, and the older Swansoon was tutoring him, and the youngerองSa actually saw Swansoon's ID that showed that he had been born in 1989, which was very confusing forองSa because remember that he is living in 2008 or 2008, which meant that according to the ID that he saw, the older Swansoon should have only been 19 years old. So the older Swansoon had to tell him and finally admit that he had come back to the past, back to 2008, but he was actually from the future. Obviously, this was a lot forองSa to take in, so they are in the process of trying to discuss it, andองSa is trying to figure things out. So just want to quickly remind everyone that on YouTube, I can add 60% of the episode as part of my reaction. So if you want to see my reaction to the full episode, then please head over to my Patreon. I'm going to head into episode 5 right now, and I'll catch everyone after. See you in a bit.ตอนที่พี่รู้ว่าย้อนเวลากลับมาพี่รู้สึกยังไงก็คงเหมือนองศาตอนนี้แหละคงตกใจมากใช่ไหมตกใจมากๆแต่ว่าตอนนั้นน่ะเราก็เจอองศาไงเราถึงผ่านมันมาได้ตอนนี้องศาก็มีเรานะรู้งี้ตอนเจอกันผมน่าจะทำดีกับพี่มากกว่านี้องศาก็พาเราไปโรงพักไงก็ผมตกใจโอเคไม่เป็นไรหรอกค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจเรื่องบางเรื่องก็คงต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือร้ายเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปแล้วผมค้างนี่ห้องกี้ได้เปล่า Oh no thank you ไม่ได้พรุ่งนี้เธอมีสอบกลับไปตั้งใจอ่านหนังสือสอบก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องอื่นค่อยว่ากันตอนคบกันพี่บ่นผมแบบนี้ปะบ่นดิไม่ว่าจะเป็นองศาคนไหนนะก็ดื้อเหมือนกันหมดเลย เดี๋ยวแล้วผมก็ยอมพี่ทุกครั้งเลยเหรอ
กลับบ้านได้แล้วโชคดีกับการสอบนะไม่ต้องคิดมากพี่ก็อยากคิดมากนะไม่ต้องเป็นห่วงได้ไงอ่ะต่อให้เป็นผมคนนี้หรือผมคนนั้นก็ต้องเป็นห่วงอยากปกป้องพี่เหมือนกันนั่นแหละไปก่อนนะเราอายุเท่ากันใช่ไหมอ่ะแล้วพี่เคยเจอเขาไหมผมหมายถึงตัวพี่เองในโลกนี้อ่ะเคยที่เคยบอกว่าต้องกลับไปอ่ะหมายถึงกลับไปในช่วงเวลาของพี่เองเหรอเราคิดว่าอย่างนั้นนะเราเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเงื่อนไขของการย้อนเวลาคืออะไรหรือเราจะกลับไปได้ยังไงแต่สิ่งที่เรารู้อะเมื่อถึงเวลาเราก็ต้องกลับไปผมคิดว่าพี่อาจจะย้อนเวลามาเพื่อแก้ไขอะไรบางอย่างหรืออาจจะย้อนกลับมาเพื่อรับรู้อะไรบางอย่างก็ได้รับรู้ว่าองศาอดทนแค่ไหนในการเจอกันครั้งแรกของเราสองคนเราต้องทำเป็นไม่รู้จักกันรับรู้ว่าองศาเจ็บปวดแค่ไหนที่ต้องแบกรับทุกอย่างเอาไว้คนเดียวตลอด10 ปีที่ผ่านมาเพราะอย่างนี้ไงเราถึงไม่อยากให้องศาเป็นแบบนั้นแค่นั้นเหรอองศามีเหตุผลมากกว่านี้ใช่ไหมอ่ะพี่ถึงไม่อยากให้เรามาเจอกันเราขอเวลาอีกหน่อยนะถ้าเรามั่นใจแล้วเราจะบอก I mean, yeah, like I don't think he'd want to tell Ong Sa about what happens to him in the future. ผมจะรอนะ He also, by the way, hasn't told Ong Sa the exact date when he's going back, even though he already knows. ไม่เป็นไรนะผมเข้าใจ But I understand why. I don't think he wants the younger Ong Sa to panic. Or to be sad or something. Oh.
It's the outdoor cinema. เนี่ยผมเป็นคนเสนอครูในชมรมเองเลยนะว่าให้เอาหนังกลางแปลงมาฉายอ่ะแต่ก็ไม่คิดว่าจะเอามาได้จริงๆองศาเป็นคนคิดหรอใช่ครับก็ตอนนั้นครูให้ช่วยหากิจกรรมให้ชมรมอ่ะแล้วพอผมเสนอไปครูก็ดูชอบใจกันใหญ่เลยนะแต่ก็เนี่ยเดี๋ยวจะมีฉายทีวันที่14 มีนาครับ14 มีนาใช่ครับ That's the date they became boyfriends. ชอบไหมป่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปหาที่นั่งกันเถอะก็ถึงเวลาฉายแล้วไปเร็ววันนี้โรงหนังของเราอ่ะใหญ่เท่าโลกเลยเนาะพวกมือโล่งจังทีนี้ก็ไม่โล่งแล้วของขวัญวันเกิดไงสุขสันต์วันเกิดนะครับถ้าดาวตกองศาจะขออะไรอ่ะขอส่วนสูงเป็นแฟนกันนะอยากขอดาวอีกครั้งอยากขอพรอีกครั้งดาวคงจะไม่ใจร้ายเกินไปใช่ไหมดาวจะให้โอกาสใช่ไหมพี่ร้องเพลงอะไรอ่ะเราบอกไปองศาก็ไม่รู้จักหรอกมันเป็นเพลงจากอนาคตโอ้ยอย่างนี้ยิ่งอยากรู้เลยบอกเลยนะชื่อเพลงพบเพื่อจากรักเพื่อลานี่ผมก็เป็นคนแรกเลยดิที่ได้ฟังเพลงนี้อ่ะก่อนเจ้าของเพลงอยู่เนี่ยจริงด้วย But of course, until we meet again, one of the best BL series ever. Also by Studio Wabi Sabi.อะไรนะไม่เป็นไรแล้วแค่ฝันร้ายองศาอย่าไปนะอะไรผมอยู่นี่
โอ้ยไม่เป็นไรมันแค่ฝันมือนี่นะผมอยู่ข้างๆพี่นะผมอยู่ตรงนี้แล้ววันครบรอบ10 ปีที่เราคบกันรถขององศาประสบอุบัติเหตุ Oh, he's finally telling him. ทำให้องศาบาดเจ็บสาหัสวันที่เราย้อนมาที่เนี่ยองศาก็ยังไม่ฟื้นเลยทั้งเราทั้งพ่อแม่ขององศาก็เฝ้ารออย่างมีความหวังว่าองศาจะฟื้นขึ้นมาเป็นปกติทั้งที่หมอบอกว่าให้ทำใจจะตายเหรอไม่องศาต้องไม่เป็นอะไรเราเปลี่ยนแปลงสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ยังไงองศาไม่ควรเจอเราไม่ควรรู้จักกัน I think we're going a little too far back. เราไม่ควรคบกันไม่ควรมีวันครบรอบเรื่องทั้งหมดก็จะไม่เกิดขึ้นมันก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าผมไม่รู้จักพี่ผมจะไม่ขับรถชนนี่สู้เปลี่ยนวันนั้นผมไม่ออกไปไหนเลยดีกว่า Please tell this แล้วถ้ามัน man. เกี่ยวกับวันครบรอบขึ้นมาจริงๆล่ะองศาคิดว่าเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นในวันครบรอบที่เราคบกันเป็นเรื่องบังเอิญอย่างนั้นหรอไม่รู้แต่ว่าเราถึงต้องย้อนกลับมานี่ไงกลับมาเพื่อแก้ไขอะไรบางอย่างเงื่อนไขมันอาจจะเป็นแค่พี่ย้อนเวลามาเพื่อเตือนให้ผมระวังตัวไง That's all you need to do. Tell him to not rush home. เราไม่รู้ On your 10th anniversary. เราเองก็ไม่แน่ใจแต่เราก็ไม่อยากเสี่ยง Like, listen, Swansoon. Just tell him not to rush home. เราไม่ควรรู้จักกันเราไม่ควรที่จะคบกันเราอย่าคบกันเลยองศาจำวันที่องศาชวนเราไปดูหนังได้ไหมพี่ชอบดูหนังไหมไปดูด้วยกันนะเราไปกับองศาไม่ได้จนองศาจะต้องไปดูหนังคนเดียวแล้วก็เจอกับเราวันนี้พี่เลยไม่ไปดูหนังกับผมหรออย่างนี้นี่เองเราเจอกันครั้งแรกที่นั่นแต่ถ้าองศาไม่ไปเราก็จะไม่รู้จักกัน
Yeah, like I แล้วถ้าเราเจอกันแต่ไม่คบกันอะแค่รู้จักกันเฉยๆก็ได้ เราไม่รู้ แต่องศาคิดว่าแบบนั้นจะดีจริงๆเหรอ We're making a lot of assumptions here, Swansu. ผมคิดถึงพี่มากๆผมจะทำยังไงองศาชีวิตพี่ที่มีผมเป็นยังไงบ้างเราไม่มีความสุขกันเลยเหรอ Oh, sweetie, he was the happiest with you. มีสิ เรามีความสุขมาก แต่การที่เห็นองศานอนรอความตายอยู่อย่างนั้น ความสุขอะไรก็มาทดแทนอะไรไม่ได้เลย ผมทำไม่ได้ ผมไม่รู้จะมีชีวิตอยู่โดยไม่มีพี่ได้ยังไงแค่ได้รับรู้ว่าอีกฝ่ายมีตัวตนจุดส่วนใดส่วนหนึ่งของโลกก็พอแล้ว But you're making another assumption. What if you completely forget about him when you return to the future? Assuming that Ongsa decides to not meet you. Literally the only thing that Swansu needed to say is be careful on our 10th anniversary. Don't rush home. That's it! That's all you need to say! Woo! อะไรอ่ะ รางวัล แล้วที่พี่บอกว่าเคยมีคนพามาที่นี่อ่ะใช่ผมหรือเปล่า องศาเป็นคนพาเรามาที่นี่ หลังจากนั้นเรา2 คนก็มากินข้าวที่นี่แทบจะทุกวันเลย แล้วผมคงไม่ได้บอกว่า ผมรู้จักร้านนี้เพราะใคร กินเยอะๆองศาสร้อยข้อมือเส้นเนี้ยองศาเป็นคนให้เราไว้ ของขวัญวันเกิดไง สุขสันต์วันเกิดนะครับ
แต่ตอนนั้นคงแอบเอาแหวนออกเพราะว่ามันดูตลกให้สิ่งนี้แทนความรักของเรานะอย่าให้ใครอีกนะ Don't give it to others. And yet you want him to not meet you. ศูนย์ That's a lot to ask. ผมทำไม่ได้ ผมทำไม่ได้จริงๆSee, that's the thing. The deeper that the younger Ong Sa falls in love with the older Swansoon, he's pretty much guaranteeing that the younger Ong Sa will do everything in his power to meet the younger Swansoon, rather than getting them to not meet at ใกล้แล้วสินะ all. I don't think the older Swansoon realizes that.พี่ศูนย์ผมเคยบอกพี่หรือยังอะไรว่าผมรักพี่ผมไม่รู้หรอกนะว่าเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกับเราสองคนอะแต่ผมรักพี่มากนะใจคอจะมาบอกลากันอย่างนี้เลยเหรอก็ต้องรีบบอกดิผมไม่รู้ว่าเราจะอยู่ด้วยกันได้อีกนานแค่ไหนอะที่ฉันมองดาวเธอรู้ไหมฉันคิดถึงเธอแค่ไหนคิดถึงทุกเรื่องราวทุกความทรงจำที่เราร่วมสร้างด้วยกันทุกครั้งที่ดาวเคลื่อนไหวทุกครั้งที่ดาวเคลื่อนไหวไม่รู้ไหนดาวจะหายไปพรุ่งนี้จะได้เจอหรือกลายเป็นดาวตกละลงที่ปลายขอบฟ้า He's really prepping to leave now.หากคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายหากความรักต้องจบลงบอกได้ไหมต้องทำอย่างไรให้เธออยู่ตลอดไป
ยังไม่อยากกลับเลยอ่ะ องศาก็ไปโรงเรียนไง วันหลังนะจะเอาเสื้อผ้ามาไว้ที่ห้องพี่เลย จะได้นอนค้างที่นี่บ่อย เดี๋ยวก็โดนตีหรอก ๆตีเลยนี่ตรงนี้ ยังไงยังจะดื้ออีกไหม จะดื้อทุกวันเลยครับ นี่นะ รถมาแล้ว เดี๋ยวไปแล้วนะ องศาองศาดูแลตัวเองดีๆนะ เรารักองศานะ รักมากที่สุดเลย ผมก็รักพี่เหมือนกันนะ ไปก่อนนะ อยากขอดาวอีกครั้งอยากขอพรอีกครั้งดาวคงจะไม่ใจร้ายเกินไปใช่ไหมดาวจะให้โอกาสใช่ไหมอยากย้อนไปอีกครั้งอยากย้อนเวลากลับไปแก้ไขก่อนทุกอย่างจะสายเกินไปเสียจะไปคงไม่ให้เราเจอเรารักและเราต้องจาก ลาก่อนนะ That's it. I think it's time to go back. I think this is the day that he goes back. อีกครั้งอยากย้อนเวลากลับไปแก้ไข การร่ำลาเนี่ยมันไม่มีสัญญาณเตือนนะ หรือว่า พี่ศูนย์ พี่ส่วนอยู่ที่นี่หรือเปล่าพี่ ไม่อยู่ หากคืนนี้เป็นคืนสุดท้าย หากความรักต้องจบลง บอกได้ไหมต้องทำอย่างไร ขอโทษนะพี่ โอเค I mean, of course he's gonna go watch the film. Well, listen. Honestly, like, the older Swansoon's logic, it kind of baffles me. Like, I get that he thinks that if Ongsa and him never meet, that there would be a chance that Ongsa, the older Ongsa, would still be alive, right? And that much I get. But his assumptions, of which there are many, are like, I don't know what logic he's basing them on, right? Because, like, literally the only thing he needed to tell the younger Ongsa was, hey, by the way, 10 years from now, you're going to be in an accident if you don't be careful. So 10 years from now, when it is our anniversary, please do not rush home. That is it. That's literally all he needs to say. Okay? And, like, for him to assume that if they don't meet,
then none of this would happen. The accident wouldn't happen. That's a big leap. And even the younger Ong Sa asked that. He was like, how sure are you that I'm not going to be in an accident anyway 10 years from now just because we don't meet? Maybe I'm really supposed to have an accident 10 years from now, whether or not I meet you, right? I was so happy that he asked that because, like, okay. And then, the younger Ong Sa, smart guy, asked, okay, but weren't we happy all of these years, right? Like, is it, is the reason why you're asking me not to meet you because you weren't happy? And of course, the older Swan soon said, of course we were happy, and I love you very, very much, right? So, like, I don't know. Like, anyway, he told what he felt he needed to tell Ong Sa, which is that don't go to the cinema when it is the date that we're supposed to meet, so that we can avoid being together. And you know what? Like, the younger Ong Sa was, he was obviously very sad. He was like, can we just, like, maybe meet and then not get together or something? Like, you can tell that he's really fallen in love with Swan Soon already. So, like, the things that Swan Soon was asking him to do, I think just really made him, confused. And at the same time, the fact that Swan Soon was being very caring to him and, like, was being very, very close with the younger Ong Sa, I don't think, like, the older Swan Soon realizes that his actions made the younger Ong Sa fall deeper in love with him, making it impossible for him to make the choice to never meet him, right? Let's remember that Ong Sa at this point is a teenager. Like, what does he care about what's going to happen 10 years from now? Right? Like, what he cares about is that he loves Swan Soon. And if he meets Swan Soon in the cinema, then he's going to be with Swan Soon for at least 10 years. That's what he thinks. Okay? So, listen, Swan Soon, I know that you were getting close to the younger Ong Sa because of whatever reason. Because, again, he probably thinks that when he gets back to the future or to the present day, Ong Sa will no longer be there. Ong Sa might die, whatever. I get why he was trying to be close to the younger Ong Sa. But that made his request impossible for Ong Sa. Because the closer they became, the deeper the younger Ong Sa fell in love with him, the more unlikely it was going to be that Ong Sa would ever not meet him or take the chance to meet him, right? Like, I don't think Swan Soon realizes that his actions were making his request impossible for Ong Sa to do. Okay. But I understand why they did what they did. So, anyway, in the next episode, as we saw, actually, I think at the end of this episode, Swan Soon already went back to the present day. We're not actually going to see it until the start of the next episode, but him waiting at the bus stop, I'm guessing, is him knowing that this is the day that he's actually going to go back, right? And of course, when the younger Ong Sa finds out that Swan Soon has returned to the future or to the present day, he's going to be heartbroken. And as we saw, as I thought, of course he's going to go meet the younger Swan Soon. Of course he is. Because he's still very, very much in love with Swan Soon. It may not be the older Swan Soon that he fell in love with, but it's still Swan Soon in his mind. So, of course he's going to meet him.
And that's that. So, like Swansoon, I get your plan, but it backfired. So, well, it is only episode 5 of 12, so who knows what else could happen. We'll see. But yeah, that's kind of my thought on that. But I get it. I get why they did. And it's going to be really sad in the next episode whenองSa is heartbroken that the older Swansoon has left. And we just need to prepare because it's going to be very emotional. And I expect that there will be tears, but we will leave that for the next week. In the meantime, thanks for watching my reaction to episode 5 of Absolute Zero. Enjoy the rest of your week. Take care, and I'll catch you in the next one. Bye.